Buenas a todos, hoy vamos a revisar este teclado de la marca Keychron, modelo Q11 en su versión Split y con los switches Gateron G Program. Primera vez que pruebo un teclado dividido. Lo he estado usando durante un mes diariamente para mi trabajo y bueno, la verdad es que he quedado encantado. Quiero dar mi opinión acerca de este mes de uso que he tenido con el teclado. Y bueno, primero comentar pues lo que más ha gustado de este teclado en este mes. La primera vez que abrí el teclado pues noté la calidad que tiene el teclado. La marca Keychron la verdad que hace buenos teclados. También había probado el K3 en su versión low profile. Me ha encantado la calidad y no solamente la calidad sino también el precio que está por unos 190 euros, lo cual en teclados divididos pues está bastante, en mi opinión, bastante bien de precio. Y sobre todo para la ergonomía, para estar tecleando todo el día, pues va muy bien para las muñecas el poder separar el teclado. Sin duda, pues estoy muy contento con la compra que he hecho. Puntos negativos que yo he visto en este teclado durante este mes de uso o que he echado en falta después de usar otro tipo de teclados es, por ejemplo, la tecla fin, que bueno, ya lo ves cuando lo compras, ¿no? Que no tiene tecla fin, pero sí que se me ha hecho un poco más difícil acostumbrarme a no tener esta tecla, ya que la uso mucho a la hora de programar. La he echado mucho en falta. Pero bueno, me he podido acostumbrar, la verdad que aún así he estado muy contento con el teclado. Otra carencia, otro punto negativo que he tenido con el teclado es que, por ejemplo, la tecla FN no la había probado en este lado del teclado y muchas veces pues ha llevado a que me confunda de tecla. Normalmente se pone sobre todo del lado derecho, que creo que es donde me sienta más cómoda, pero otro punto es que, bueno, al menos estas teclas son programables, se pueden utilizar, se pueden reprogramar con el software que ofrece Keychron. Yo no las he reprogramado, pero a mí me han sobrado un poco estas teclas. No me he equivocado de teclas cuando toco quizá el control, el escape o el tabulador. No me he equivocado, pero sí que quizá me sobran. Tampoco me molestan, pero ahí están. Para el que le quiera dar uso, pues se pueden asignar cualquier tipo de función a estas teclas. Otro punto negativo junto con la falta de la tecla de fin que pues lo he echado bastante en falta durante este mes, es sin duda poder ver de un vistazo si la tecla de bloqueo de mayúscula está encendida o no. Y esto, cuando estás teclando, no la puedes ver, sino que tienes que asomarte para ver si la luz está encendida o no está encendida. Esto sí que es algo que la verdad es que muchas veces me ha hecho perder un poco de tiempo porque quizá ya empecé a escribir y ya está todo en mayúscula y tengo que asomarme y poder ver si está o no encendida. Eso es algo que personalmente yo no me voy a encontrar con ningún otro teclado porque normalmente solía utilizar de membrana o con los keycaps que se podían iluminar las teclas, entonces no me había topado con este problema, pero sí que junto con la falta de la tecla fin es de lo que más he notado en este teclado. Y bueno, después de estos puntos negativos, pues puntos positivos, pues es la comodidad al poder separar el teclado. Otro punto positivo pues es esta ruedecita que creo que le llaman knob en inglés. Y bueno, se puede reprogramar también, se puede utilizar para hacer zoom en las páginas web o como viene por defecto para subir y bajar el volumen. También se puede clicar en las dos tienen la misma función. Lo que viene por defecto es para subir y bajar el volumen. Y la verdad es que me ha cambiado la vida. Me ha cambiado la vida. Es un antes y un después de tener un teclado con knob.
Y creo que, sin duda, creo que mi próximo teclado me encantaría que tuviese un knob, porque me facilita el poder mutear o poder bajar el volumen rápidamente y, y va muy bien, me ha gustado mucho. Eh, Además de la comodidad, creo que la calidad con la que está hecho el teclado pues me ha encantado, está bastante bien. El tema de las keycaps, de cómo suenan los switches. Este teclado también es hot swap. ¿Eso qué significa? Significa que se le pueden sacar los switches con unas pinzas que trae el propio teclado y se le pueden poner de otro tipo de switches como los rojos o cualquier otro switch que puedas comprar. También recalcar que dependiendo de del tamaño de la mano que tengas, quizás necesites un reposamuñeca, dado que un teclado mecánico, al menos este, es un poco alto y puede causar que si tengas la mano pequeña o un poco gruesa o poco gruesa, no te sientas del todo cómodo al tener la muñeca muy elevada, ¿no? O muy inclinada. Y yo me he comprado estos reposamuñecas y sin duda ha hecho que sea mucho más cómodo el poder usar el teclado. Lo que me ha encantado pues que un teclado que puedo juntarlo y puedo teclear como un teclado normal para cuando lo necesito utilizar otra persona o yo mismo, pero también lo puedo usar separado y poner la distancia que yo quiera. Sin duda estoy muy contento con esta compra y bueno, si tenéis alguna opinión o alguna duda la podéis mencionar aquí abajo y bueno, si queréis que pruebe otros productos, pues me lo podéis decir también en los comentarios. Yo tengo pensado probar quizás el Kinesis Keyboard, que es un teclado dividido. Os pondré fotos ahí en el vídeo y decirme qué queréis que sea lo que pruebe. Y bueno, esto ha sido el vídeo de hoy. Podéis dejar vuestras preguntas o opiniones acerca de este teclado o vuestras sugerencias acerca de productos que queréis que pruebe. Tengo pensado probar el Kinesis Keyboard, ratones también ergonómicos o productos así de tecnología enfocados a la ergonomía. Y bueno, dejar un like y nos vemos en la siguiente. Hasta luego.